Şeref. Sağ olun. Nasılsınız? Ben de hoş geldiniz. Buyurun. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Sağ olun. Siz de. Bizim Ali Mahmut öyle mi? Gel Ali Mahmut. Bazlama çok güzel. Tamam. Yok sıcak değil. Güzel. Şimdi orada saç var. Önce kayıtlayacaksınız. Evet, girelim bir kayda. Kameralar gelsin. Başlayalım. Ne dediğini söyleyin ben Sizin kayıtlamanız. ileteceğim.